Estás escuchando la oración de hoy, miércoles 7 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Dios de amor, ante ti hoy vengo con mucho respeto y devoción para darte gracias porque tengo un hogar en el cual puedo resguardar a mi familia, la cual puedo proteger, y deseo ponerla bajo tus brazos para que estemos siempre bendecidos. Llena mi casa de prosperidad y bienestar en todos los aspectos, mi Señor. Cada día te abro las puertas de mi casa para que vivas en él. Esta casa es tuya, tú me la concediste. Por eso deseo que nunca salgas de ella, para que el mal nunca pueda entrar, para que te lleves todas las angustias y tristezas, para que limpies todas las heridas, para que seas un miembro más de nuestra familia, para que nos bendigas y nos libres de todo mal que gire a nuestro alrededor. Ilumínanos con tu sabiduría, bondadoso Señor. Cúbrenos con tu presencia, tómanos de la mano y guíanos por caminos de seguridad y bendición, pues si tú estás con nosotros, nadie ha de entrar en contra, pues tú, buen Padre, eres seguridad, verdad y vida. Dios de bondad, por favor, ayúdanos a ganar el sustento económico de nuestro hogar de manera honrada y digna, para que no nos falte nada. Bendice nuestros trabajos y permite que nunca falte el alimento en nuestra mesa. Y si en algún momento tenemos que atravesar por alguna prueba difícil, ayúdanos a salir adelante en tu amor y llenos de fe, y permítenos comprender que las pruebas son la base de las grandes bendiciones. Padre Celestial, te pido que con un soplo de tu aliento limpies cualquier cosa que sea la causa de dificultades en nuestro hogar, que la solidez del amor de las personas que la habitamos sea tan fuerte como el de sus cimientos inquebrantables. En tus manos nos encomendamos, piadoso Dios. Condúcenos por los caminos que van hacia tus preceptos. Líbranos de las envidias, la pereza, los bienes aparentes que nos engañan y nos envuelven en los brazos del enemigo para apartarnos de ti. Condúcenos por el buen camino, amado Señor. Líbranos de las ofensas hacia ti, que no nos olvidemos de servirte ni de darte las gracias. Cubre con tu amor mi hogar para que prevalezca siempre el entendimiento, la tolerancia, la buena convivencia, la paz, la alegría, el respeto y la bondad. Inunda mi hogar con tu amor incondicional y llévanos con sabiduría hacia tu gloria. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón
queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pide al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.